Paldo guys, daghan nagsiga guys. Daghan nagsiga. Kaun mig madto may kuha mig kuan. Unsa may kuan nang jogoy? Ha? Biko! Biko! Paldo! Paldo men, daghang patay. Paldo guys, paldo. Paldo na, paldo. Dako nang ngisi guys. Palda. Guys, tungod di yung gok nakakaton may kaon sa misteryo yawa. Unsa man na? Ay, pinabot ano eh. Pulis na. Ito na may guys. Ito na may. Woo! Nakasod na dahil may aning misteryo no. Sumra. Yawa man oh. Yawa. Kisa yawa. Ubay ko kunsa piste. Yawa lagi. Azu pa ko yung sud ba? Talawan pa. Talawan. Way buot akong mga kauban. Yawa. Wala lame guys. Way lame. Mission failed. Animal. Hello guys, na namin sa kalsada buang kapoy migpanagan oy nagi paningot na kog tamad piste yawa.